Kua kai rānei koe i te tarutaru, Aunty? Kua kai au i te tarutaru. Āe. Tēhea? Tēhea tīna? Kao. Kore rawa au mo te kai i te tarukino. Kāore, engari kei te unu au te, i te hinu mai i te hemp. Oh, nē. Hei rongoa. Electric pūhā. Ēta, ka whakahihikongia au ki te line dance. Ki te kanikani rārangi. Kore. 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 Āe. Pai ake i te waipiro. Pai ake ahau, taku āhuatanga. Te wā ka unu waipiro, taku waha, taku waha ka rere. Āe, koinei te ānaheratanga o tāku i whakatupu ai, engari he rēwera au. Nō tērā tau i tīmata ai te mahinga momo tarutaru rerekē. Um, He pai ki au, you know. You know, ka, ka horom, horomi au i ērā momo tarutaru. Ana, ka puta mai au, you know, ko Tāne ahau. Kei te tiki au i ngā kete rerekē. Nō ngā rangi, nō ngā rangi tūhāhā. Try katoa au i tērā āhuatanga i au te whare wānanga. Kia ahatia, kia whakamātauria au tēnā wai, kua kite ai au, ka rau kite he painga mōku, raki ake i te tau i au, i te whare wānanga o Waikato! I tērā hunga e kaha ana te momi i tērā wā. Hoi anō, he wahine rerekē au, ko taua momo o tērā momi, ka mate au i tērā. Pēnei te tangata ka mate i te horo waipiro, mō te toru rā, kei te māuiui, pēnā au te kai i te tarutaru, nō te mea ko ōna me kī ioio, kāre i te tōtika mōku. Āhua hianga tēnei kaupapa kōrero, te tarutaru. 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 Tarukino rānei. Kei a koe te kōrero mō tēnā. Ka kai koe e Te Rauhia i te tarutaru? Kua kai koe i te tarutaru i roto i ngā tau? Kao. Oh, no. Kāore. Kāore au whakaae te tarutaru. Ehara i te mea kāre noa au kia whakamātauria, kāre mō te raupahu. Um, i au e, i au e tamariki i whakamātauria. Mataku ana au tērā kai. Tētahi māharahara katoa au ki te ao Māori e, e, e hinga nei i taua ngā tarutaru nei. Ka rau. Mataku katoa au. Koinei taku whakapono, mehemea um, i rata au ki te, ki te, uh, ki te ngao, ki te uh, kakara rānei o taua um, tarutaru, tērā pea ka kaingākautia e au. Um, engari, ko te mate kē, kāre taku tinana um, e tino rata ki, ki taua kai. Hoi anō, um, ehara hoki i te mea kai te whakahē au i taua kai, kua kite au i ngā painga o taua kai. Uh, o te iwi māuiui rā. Mm. Yeah. He nui tō ana hua. Ka, he rite tonu ki te, ki te, uh, ki ngā kupu koi a te tangata, he wā tōna e tika ana kia whakamahia. He wā tōna e tika ana kia waiho. Kia mau. Ehara i te mea ka haria e koe te tarukino ki runga i tō pae, ka haria te tarukina ki runga, kino, ki runga i tō pae, ka whāngaia ki te tūpāpaku, kāo. Ka, mehemea e pērā ana, ko kore rawa atu au e whakaaetia. Te mate kē ki a tēnā momo āhuatanga ki runga i a tātou, te mea ko ngoikore haere te tangata. Ko, ko Ngoikara hei roto i ana whakaaro, tona hinengaro, ka tahuri ki tērā momo ronga, hei, hei hāpai kē, engari te mate kē, kei te, ko tapepe haere kē atu ki kō kē atu. Ko, ko, ko kore e puta mai te māramatanga i tō tātou ao Māori. Ko riro kē te hinengaro i tērā momo e, taru. E, koirā kē ta, taku pouri ki tērā momo kai. Koirā me ko ngoikore haere te tangata, kore tangata kaha pakari ki te tū, ki te, ki te mahi i ngā mahi. Hoki nā ka whakaaro ki, ki te, ki te technology nei. Ngā wā mua i a mātou mahi ana, mahi a ringa. Mahi a ringa, he raupā ngā ringaringa. Engari ko ngaro katoa wera, ko riro kē te mihini i mahi ngā mahi mō tātou. Ka tika, me ngoikore ra te, te tinana o te tangata. Me kore, ngoikore ra ka tika. Te marijuana, te, te marijuana nei, um, kao kare au, kare au, kare au mō te kai, engari kei te tautoko au uh, i te whakaū o te tarutaru ki roto i te ture. Ehara i te mea he, he mea kino taua taru, no te mea Hei tauira, ko taku pāpā, ki a au nei, pai ake ina i momi ai a te taru, te mea wāna ki te unu waipiro. Pai ake tōna āhua i te wā ka, ka momi, ka momi, ka momi joint. Ia, pai ake, you know, kei te tautoko au, kia whakature, kia whakamana ai te tarutaru i roto i te, i, i roto i te ture. Mm. By all the way won't you come up with yours?